This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song haini lamsok nong ani YouTube channel tini ang nongni bagwi tubui kha chini Tiprasa Tokey ni video ni mistake scene, video ni mung wngkha Yamrok Bwsai, amoni part 2. Yamoni part 2 ni mistake scene ang nongno phunuknai, tei ani best part best scene amo nongno phunuknai. Ang bisi kok saliya, norok bo haino hangrai mela rok nainani ler tongmani, yang bagwi tabuk ang logino se kok sayawi mistake scene nongno phunuk rwsiwano, naidi. चल, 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, ए, चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, chini bai Esther cake chajakmano oro kaham kheno manthono, o cake packet o bebagwi charta mano cake. Hwnkhe boni bukhugo kaisa bo dajak, yago kaisa nakha. Hwnkhe bono yakni ongkhlai, bukhukni ongkhlai tabuk nawano kaisa chajakya tongkha, kaisa chajak odek. Hwnkhe tabuk bo o gudu kolamni nongkhorphuru hwnkhe o packet o tei kwnwi tong sio. Yago hwnkhe thaisina khakchangkhe beng manya kha lok lok kunu sai manya. Norok kaham khe sai manya omo mistake. यही नहीं, अभी और सुनिए। Hwnkhe tabuk mistake scene nai swkang. O video clip no kisa naina gradi dara song bai song kwkwi song. Okay. Joto posu pakhi ni kapal soma hai. Posu pakhi de baba bai. Posu pakhi ya, boni bwkrang kwrwi, bo sui si sui. Norok kaham khe sai mangna, omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o scene o naidi, chini bai Esther pink color sweater chumjak. Khe chini dara o kuno mulai bari tang di hinwi mani mulai buar simi tang tongwi nai. Kutukjagwi nai tlang thangjakha. Jephuru nogo sokphaio, chini bai Esther ni sweater kwmai thangkha. Wa bai, norok kaham khe sai mangna omo mistake. कैसा लगा मेरा मजाक? Hwnkhe phaidi bai song, chwng mistake scene to naibaikha, tabuk nongno ang ani best part, best scene phunuknai o video ni o. Norok jodi no o video no nukya khungkha khe ang link ani description o rinai, norok thangwi nai full video naimano, norok bo comment khai saimano ano, norok a video ni best part, best scene boro boro wngjakha, hwnkhe tabuk nai sini norok ani best part, best scene. Okay. Paikha nwng kwkha bo kwtwi bo ma monok sinai ble. Kwkha kwtwi monok mano amswk balokha. Hwnkhe ang bo tabuk kwkha kwtwi monok mano, kwtwi monok mano sela ang bo. Or, or, or. Mane aske amswk kun sela khe aske ma pura sai bo bujiya ha buku kolok me. Hai rang pura thui jao. एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Kormoti, bwthagradi. Tamung phaijak abo ailang kailwng. Nini bagwi tubui tongjak. Kwchak palini rignai. Baba ni bagwi da? Eh. Bukur paislano. Ang abo agino nini bagwi paitorjak nono ang surprise rwna hwnwi. Nwng mwchang kha? Jadu nwng naithokmani mwswi rangchak hai, jadu nwng naithokmani gulab bubar hai. Aswk ta bolai sidi. मजा आया। Hwnkhe tini bagwi aswkno nongno ang kokthai sana muchungo, o video just entertain ni bagwi se, entertain purpose sanamjakmani bagwi se, norok kebono hate ta khaidi, hangraini enjoy khaidi, nini dol rok bai, nini ama babusong bai, nini je wagera rok bai. Hwnkhe ang bo ani hangraini enjoy khaigena, ani bayapsong bai, ani dol rok bai, norok bo enjoy khaidi, kebono hate khaiya ui, norok jodi o video no chajak khe like, comment, share khaina ta pokdi, especially subscribe aro bell icon no click khai mane tongdi, subscribe bo click khainai, bell icon no click khainai, all o share khaina ta pokdi. Jephuru ang video upload khaio, norok notification sogwi bana bagwi ang enjoy khaigena ko, norok bo khaidi, walai sulai wngya twi, tara.